aja ára jere umi rinoceronte ndokakuaapoíri. Peteĩ ára jerépe ojupi dos kilos. Tandi ikangy ha ojeguerováma upe tenda ojegueruramóva oĩháme. Ha katu upéi sistema inmunológico ikangy gueteri ha oikotevẽ oñeñangarekove hese. Karin ha opavave oikéva Tandi oikohápe, ambue iñirũ ndive oipuruva'erã umi ao omoinge'ỹva ambue mba'asy ikatúva ombohasyve ha omokangyve isistema inmunológico. Oguerekókuri neumonía ha peteĩ infección ivía urinaria-pe. Upe isistema inmunitario opyta ikangy, umi mbohapy avei oguereko apañuãi ha ne'ĩra gueteri odesarrolla inmunidad. Upévare roñeha'ã ani oike ambue mba'asy oguerekóva ambue rinoceronte, isarambi ko tendápe. Ha'etévaicharamo jepe tuicháva ha imbaretéva upe mba'e vai ikatúva oiko hesekuéra oguereko peve 12 mése. Ha umi tesãi apañuãi ndaha'éi hína tuicha mba'éva ko tendápe, ko mymbara'y oñembota hatãta hína. Ojepy'amongeta heta rire, Karen he'i ojeipe'ava'erã Oli ykéregui, oho hag̃ua Kéniape peteĩ refúgiope. Roguerahaka Olipe peteĩ orfanato mymba ka'aguyva oikohápe, oréve g̃uarã ijetu'ueterei upe rojapóva. Upe industria de la fauna salvaje okakuaa hína Áfricape ha oĩ heta elefante oñembo'éva kañyháme. Orepy'apýkuri, Oli oñemongakuaáva ha oñembo'éva ko tetãme, hasýramo'ã roipe'a upe sistema de elefantes cautivos ha ñembo'epyre apytégui. Ojeguerahaukáramo Olipe oka gotyo oiko porãvéta, noñembosaraimo'ãihápe hese umi operadores de safari local, ha katu Tunza oguerekóva diez semana ha'ete ndovy'áiva ohotahaguére iñangirũ. Rogueraháramo guare hína upe elefante-pe ipochyeterei. Upe ambue ára ndoguerekóiramo ijykére nomomba'eguasúi, ha katu ambue árape omboguapy ijehe. Oikove hag̃ua peteĩ jey hekohápe Tunza oikokuaava'erã ambue hapicha ndive. Upévare oipytyvõ hag̃ua upe iñirũ Karen ojuhu chupe iñangirũ pyahurã. Mba'éichapa? Ha'e oimo'ã gueteri hína ndojeguerahaporãmo'ãiha upe rinoceronte tuichavéva ndive. Upéicha rupi oiporavo Kuisipe. Peteĩ rinoceronte kuña morotĩva ikatupyrýva oguerekóva nueve meses ha og̃uahẽ ko'ápe ojapo cuatro meses. Ha'e hína peteĩ mymba kuña opáyva ha avei imba'epotáva, oikotevẽ oñema'ẽ hese ava rire ro'e imba'ejerureetereíramo. Karen omoĩ Tunza ha Quincype oñondive ha ojoko ipytu, ojogueraha porãnepa hikuái. Avakuéra he'i hína ombyatyha peteĩ rinoceronte kuimba'e ha kuñáva oñondive ha katuete ojoguerohoryha, ndaupéichai. Oguereko avei hína hembipota oĩ araka'eve ndoikóiva oñoangirũramo. Ha'e ipochy'imi hína kuri ñepyrũrã, roikuaáramo guare chupe, romoĩ haguére chupe pohã ikangy ha okese, ha ha'e he'ise chupe, Néi, eju ehecha, ahechaukase ndéve ha añembosaraise. Ha'e ohayhueterei chupe, oñangareko hese, ha'e upe oikotevẽva'ekue. Ha imo'ãramo ndoguerekoiha isy, ityre'ỹha, upe oñomoirũ ou porã mokõivépe.